بسم الله الرحمن الرحيم. On va continuer sur le cours UML, donc l'analyse et conception orientée objet. Jusqu'à maintenant, on a plusieurs diagrammes. Donc, les plus importants, bien sûr, اللي شفنا, donc diagramme use case et diagramme de classe. Bien sûr, le plus important diagramme في l'UML هو diagramme de classe. علاش le plus important؟ لأن il se base sur le diagramme de classe واحد le code ديالنا، ال coding ديالنا و les classes اللي غادي نديرو في ال système ديالنا، في l'application. Donc après ال diagramme de classe كاين واحد ال diagramme صراحه qui est important, donc قريب لل diagramme de classe، هو diagramme d'objet. وال diagramme d'objet مهم تفهموه باش من بعد نقدروا نديروا واحد ال diagramme حتى هو مهم بزاف، هو ثالث diagramme في الاهميه، هو ال diagramme de séquence. وحتى ال diagramme de communication حتى هو قريب ليه. وغادي نبداو دابا par le diagramme d'objet. راه قريب من ال diagramme de classe، هو basé على ال diagramme de classe. كما سميتو تتشوفوا، diagramme d'objet. C'est quoi un objet؟ C'est une instanciation ديال une classe. يعني نتوما قارين déjà دابا C# غتفهموا شنو هو objet. Donc on va commencer. Donc tout d'abord, c'est quoi les objectifs du diagramme d'objet؟ Donc un diagramme d'objet peut être considéré comme un cas particulier d'un diagramme de classe. يعني هو بحال واحد الحاله خاصه ديال diagramme de classe ولا واحد l'instanciation واقعيه ديال diagramme de classe. Donc les diagrammes d'objets utilisent un sous-ensemble des éléments d'un diagramme de classe afin de souligner la relation entre les instances de classe à un certain moment. يعني بحال هو تيشرح لنا الواقع ديال l'application ولا جزء من الواقع في واحد اللحظه. Donc ils sont utiles dans la compréhension du diagramme de classe وباش نفهموا به le diagramme de classe. Donc il illustre par un exemple concret un diagramme de classe, facilite la validation d'un diagramme de classe complexe en présentant une ou plusieurs instanciations de celui-ci, visualiser un instant ou un instantané de l'état du système. باش تفهموا احسن غادي نكملوا. Donc, un diagramme d'objet est une instance d'un diagramme de classe. Donc, le diagramme d'objet est un graphe représentant des instances de classe liées entre elles statiquement. Donc, on a pas des définitions. Donc, normalement, le diagramme d'objet غيكونوا فيه les objets هما اللي liés بيناتهم، ماشي les classes. غتشوفوا هادشي في l'exemple باش تفهموا مزيان. Donc, un diagramme d'objet est conforme au diagramme de classe qui l'illustre. Ça veut dire quoi, conforme؟ يعني vérifie les contraintes ديال diagramme de classe. يعني بحال دابا كانت classe A liée مع واحد ال classe A، في ال diagramme d'objet خصو يكون عندنا واحد l'objet de type هذيك A lié مع objet de type هذيك classe اخرى، par exemple B. Donc un diagramme d'objet ne montre pas les interactions entre les objets. يعني ال diagramme d'objet حتى هو c'est un diagramme structurel كما تنقولوا، statique. غنشوفوا من بعد les diagrammes d'interaction. Donc les types de diagrammes اللي كنا شفنا اربعه les types ديال les diagrammes. Par exemple, diagramme de classe, c'est un diagramme structurel. Donc la même chose pour diagramme d'objet. هنا اول حاجه، comment on schématise un objet في ال diagramme de classe؟ قبل ما نبدا بال schématisation نشوفوا un exemple باش تفهموا مزيان. ندوزو l'exemple، هو هذا. Donc هذا الشباب الفوق هنا، c'est un exemple de diagramme de classe عادي. Donc تلاحظوا هنا، c'est un diagramme de classe. Donc شنو فيه؟ فيه deux classes. كاين personne عندها le nom، عندها le prénom. Bien sûr, ال nom par exemple string وال prénom string. وعندي واحد la relation الوسط، donc association. وعندي واحد la classe société. Société par exemple عندها le nom، عندها l'activité. Donc هذا diagramme de classe. Personne travaille dans une société. Par exemple, une société peut avoir plusieurs personnes ou une personne, par exemple, نقدروا نديروا هنا واحد، يعني travaille dans une seule société. دابا ال diagramme d'objet، l'exemple ديال هاد ال diagramme de classe هو diagramme d'objet، هو هذا. Par exemple غنقولوا عندنا هنايا واحد la société سميتها، لاحظتوا، ناغورا. Donc كيفاش تنديروا؟ تنديروا ناغورا deux points société. شنو هي ناغورا؟ هاد ناغورا هو السميه ديال l'objet. بحال دخلنا دابا l'implémentation، ال codage par exemple. Donc هذا c'est un objet سميتو ناغورا de type شنو؟ تنديرو deux points، type ديالو une classe société. وتنسطرو، لاحظتو، على ال titre، تنسطرو عليه. راه لاحظتو souligné، ماشي بحال ال diagramme de classe ما تنسولينيوش على les titres ديال les classes. Donc هنا هذا c'est un objet، تنسولينيو على ال titre ديالو. و bien sûr هنا اش نديرو؟ ما تنديروش غير les champs، تنديرو السميه. ديك ناغورا la société، شنو هي السميه ديالها؟ Donc السميه ديال هذاك l'objet سميناه ناغورا. و le champ الاول nom، شنو هو ال champ nom؟ ناغورا. L'activité par exemple SS2I، SS2I. Donc هذا objet société. هاد l'objet société ناغورا شحال خدام فيه من واحد؟ خدام فيه deux personnes. ال personne الاول سميتو par exemple Philippe. Donc ها Philippe deux points، type ديالو classe personne، l'objet سميتو فيليب. نقدروا نسميو l'objet P1، نسميو اللي بغينا. Donc حنا سمينا l'objet Philippe وسطرنا عليه bien sûr، لان قلنا هذا c'est un objet، تنسطرو على le titre bien sûr. هنا تنديرو les champs، هنا عندي nom، prénom في la classe، حتى في l'objet خصنا نديرو les نسبيسيفيو ال nom وال prénom. Donc ال nom par exemple درنا Dupont وال prénom Philippe par exemple. Donc شنو كاين un autre objet؟ لان قلنا une société فيها plusieurs personnes. هنا par exemple درنا un exemple d'un autre personne، par exemple Eric، personne، سطرنا على ال titre ديال هاد l'objet، le nom ديالو par exemple Durand par exemple، le prénom ديالو par exemple Eric. Est-ce que vous avez compris؟ Donc هنا واحد ال diagramme d'objet هي بحال واحد الحاله خاصه ولا واحد الحاله حقيقيه réelle، exemple réel ديال diagramme de classe، باش نفهموا ال diagramme de classe. ويقدر يكون هذه الحاله كاينه في ال système، يعني في ال système عندنا شركه ناغورا، فيها شنو؟ فيها فيليب وفيها ايريك. وماشي ضروري نديرو كاع les employés bien sûr، هذا نقدروا غير باش نفهموا به الشيء. يقدر يكون عندنا الشركه فيها 100 employés، ما غنديروهمش كاملين بحال هكا bien sûr. Est-ce compris؟ Donc هذا exemple ديال ال diagramme d'objet باش تفهموه. من بعد غادي نرجع دابا les notations. Donc قلنا objet كيفاش نكريو؟ ها هو تنديرو السميه ديال l'objet و deux points السميه ديال la classe وتنسطرو عليها، ما تنساوش، وتنديرو bien sûr carré. ولا لاحظتوا ال carré تنديرو فيه غير شنو؟ غير les attributs. ما كاينش ثلاثه د les المستطيلات، ثلاثه د les rectangles بحال في ال classe. Diagramme de classe الشباب تتكون عندها لتحت هنا شنو زايده؟ زايده les fonctions. حنا تنديروش les fonctions في ال diagramme d'objet، تنديرو غير les attributs. Est-ce compris؟ لان من بعد غنديرو l'interaction ديال les diagrammes d'interaction، تنقدروا نديرو فيهم هذيك l'interaction، les fonctions من بعد. Donc هنا تنديرو غير les champs، les attributs. Bien sûr تدير l'attribut الاول. هاد l'attribut ملي غتجيب هاد les attributs؟ على حسب اين classe. بحال دابا عندك classe personne، غيكون عندها l'attribut l'objet par exemple A de type personne عنده l'attribut nom égal، تدير هنا ماشي le type، تنديرو la valeur، ماشي بحال في la classe. هنا غدير par exemple كيما قلنا nom par exemple égal احمد، prénom égal براهيم par exemple. Est-ce compris؟ تدير les valeurs، تتسالي les champs ديالك كاملين. Très bien. Donc مزيان. Bien sûr نكملو في les notations. هنا bien sûr هادي sont d'autres notations كاينين possibles. قلنا دابا شفنا ال notation الاولى هي هادي. ثاني حاجه، ماشي ضروري دير بعض المرات les champs، تقدر les champs تحيدهم. راه لاحظتوا درنا notation غير بمستطيل، ما درناش les champs. هذا l'objet، نقدروا نوطيو l'objet بطريقه سهل بلا ما دير deux points سميت la classe، تدير غير سميت l'objet. هذه طريقه ولكن ما ننصحكمش بها، ديما بينوا سميت la classe. كاينه الطريقه الاخرى، تنديروا غير deux points سميت la classe، العكس، ما تنديروش سميت l'objet، يعني بلا ما نديرو سميت l'objet deux points سميت la classe. ولكن احسن وحده كما قلنا لكم باش تفهموا مزيان هي هذه، هي اللي شفنا في l'exemple. Très bien. هذه احسن طريقه كما شفنا في l'exemple. تقدروا كما قلنا دابا هنا بلاصه ما ديروا Philippe deux points personne، ديروا غير deux points personne، ما ديروش السميه ديال l'objet. هنا par exemple ديروا غير deux points personne بلا ما ديروا سميت l'objet par exemple Eric، ainsi de suite. Très bien. ولكن هكا احسن باش تعرفوا حتى في ال codage شنو سميت l'objet اللي غديروا، ainsi de suite. غادي نكملوا. هنا كاين واحد ce qu'on appelle un objet composite. C'est quoi un objet composite؟ ديال تكون عندنا واحد la relation de composition. كيفاش ترمزوا ليه؟ ترمزوا ليه كاين عنده deux notations: يا تنديرو سميت l'objet deux points سميت la classe، وتنديرو هنا الوسط واحد جوج مستطيلات، وتنديرو هنا سميت les deux objets composites. وكاين الطريقه الثانيه هي هذه، تنديرو سميت l'objet composite deux points la classe، وهنا تنديرو les deux objets مع les classes ديالهم. باش تفهموا مزيان غنشوفوا l'exemple. Donc قلنا شنو هو objet composite؟ هذا هو ال diagramme de classe ديالي. ملي تتكون عندي composition، هذه هي ال composition، قلنا تنديروها بواحد المعين plein، rempli. Donc عندي par exemple université possède un ou plusieurs salles، ياك؟ Donc ملي غنبغي نعطي exemple ديال ال diagramme d'objet ديالها، نقدر نكتبو. عندنا plus هاد université composite، يعني composée، كاينه relation هنا composition. نقدر نكتبها بهاد الطريقه، تندير par exemple هاد université سميتها Orsay deux points type ديال université، هنا الوسط ديالها تندير un objet salle الاولى، عطي السمية ديالها par exemple salle H 123 deux points type ديالها salle، و l'objet الثاني salle G 146 type ديالها salle. يعني راه لاحظتوا دابا هاد les deux objets ولاو بحال sont des champs، des caractéristiques، des champs. donc هاد الطريقة حتى هي صحيحه، ولكن حتى الطريقة اللي شفنا قبيلة حتى هي صحيحه، انك تقدر ما ديرهمش هنا الوسط، دير قلنا Orsay université ودير واحد relation مع l'objet الاول ودير relation اخرى مع l'objet الثاني، حتى هذه صحيحه. غير في الحالة الخاصة ديال composition نقدروا نديرو حتى هاد الطريقه، ماشي مهم، ما عقلوا عليها وصافي. par exemple ها هو exemple اخر ديال diagramme de classe. donc عندي واحد ال classe voiture composée de moteur، يعني par exemple un seul moteur، وعندها composée de combien de roues؟ راه لاحظتوا 4، يعني 4 roues. donc ملي غنبغي نرسم دابا ال diagramme d'objets ديالها، دير واحد ال cas particulier ديالو، نقدر نرسمو بثلاثة الطرق. الطريقة الاولى هي هذه، الطريقة الثانية والطريقة الثالثه. donc الطريقة الاولى هي اللي شفنا في الاول كاع، نقدروا نديرو غير deux points voiture. لاحظتوا هنا ما درتش، درت عاد deux points type classe. تقدر ديروا قلنا احسن ديروا شنو؟ ديروا par exemple سميت l'objet تا هو، ديروا V1 par exemple، V1 deux points c'est un objet de type voiture. شحال عنده؟ عنده par exemple moteur M1 deux points moteur. لاحظتوا درنا هنا composition. نقدروا ديروا relation عاديه، ولكن احسن puisque هادي composition حسن نديروه ليها حتى في ال diagramme d'objets ديروا composition. وعندي bien sûr voiture شحال عندها؟ 4 roues، ياك؟ دابا هنا في ال diagramme، faites attention، في ال diagramme ديال l'objet تكون عندي 4 roues، لان كل وحده خصها تكون objet، يعني كل عندي عقلو كل relation تتمثل objet واحد. ما يمكنش دير لي هنا relation وحده ودير ليها اربعه، لان خصك دير سميت les objets. donc تدير هنا voiture عندها ال roue الاولى، تقدر تسميها دير R1 roue، R2 roue، R3 roue، R4 roue. وحتى la relation تقدروا تسميوها بحال دابا كانت هنا سميت la relation avoir، تقدر دير حتى هنا avoir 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 avoir، as compris، ماشي مشكل. donc هاد الطريقة هي اللي سهله. كاينه طريقه اخرى قلنا هي هاد الطريقه، ديرهم des champs، يعني دير نيشان voiture هنا puisque عندي ال composition، غدير R1 deux points roue roue roue، اربعة د les roues، وغدير M1 par exemple deux points moteur. الطريقة الثالثة هي هذه قلنا، تقدر ديرهم بحال هكا، ترسمهم بحال واحد des rectangles وسط من هاد ال package، هاد ال voiture، هاد l'objet voiture، غدير roue roue deux points roue deux points roue deux points voiture. ما تنساوش تسطروا عليهم باش تنفرقوا بين تنقولوا هادو sont des objets، تسطروا على السميات ديال les titres ديال donc تسطروا على les titres ديال les champs، عقلوا عليهم، ما تنساوش تسطروا على les titres ديال les champs باش نفرقوهم مع les champs bien sûr العاديين، as compris. وغادي نكملو دابا نهضروا على les liens. donc les liens اللي قلت لكم، هاد les liens غير بغيت نقول لكم بلا attention، هذيك la multiplicité des extrémités des liens est toujours de 1، يعني ديما خصها تكون هنا واحد في ال diagramme d'objets، ماشي بحال ال diagramme de classe. Classe غادير هنا واحد، هنا أربعة، يعني voiture عندها 4 roues، roue appartient une seule voiture، voiture عندها un seul moteur، moteur appartient une seule voiture. هنا puisque عندي أربعة في ال diagramme d'objets غيولي عندي أربعة ديال، عقلوا عليها، أربعة ديال، puisque هاد الحالة الخاصة عندي أربعة، غيولي عندي أربعة ديال les roues. Donc نكملو هنا. Bien sûr, on peut ajouter des stéréotypes, donc peuvent être utilisés pour qualifier les extrémités des liens. تقدر دير واحد stéréotype في l'extrémité des liens، يعني في القنت ديال ال lien تقدر دير stéréotype local، ça veut dire la variable l'objet راه local. تقدر دير global، يعني l'objet راه global. تقدر تقول دير stéréotype paramètre، يعني هذاك l'objet c'est un paramètre d'une méthode، ولا self، يعني هذاك ال lien vers l'objet lui-même، يعني داك l'objet راه هو c'est une instance de la même classe. Il peut s'envoyer un message soi-même. As compris. Donc بحال دابا هنا تقدروا ديروا هنايا par exemple voiture، فوق هاد l'aire هنا ديروا par exemple stéréotype local. يعني هذاك l'objet moteur local, ainsi de suite. Donc ماشي نكملوا هنايا. بالنسبه لينا هنا un autre exemple مزيان ديال les rôles، لان قلنا في les rôles des associations peuvent être représentés حتى في ال diagramme ديال d'objets. شنو هو rôle الشباب؟ Par exemple في ال diagramme de classe تكون عندنا le rôle, par exemple, je sais pas, بحال هادو اللي شفنا قبيله. Je crois شفنا واحد l'exemple de rôle. اما هاد بحال دابا هذا salarié، هذا c'est un rôle, employeur c'est un rôle, as compris. Donc هاد les rôles تنقدروا نديروهم حتى في ال diagramme d'objets. الا بغينا نديرهم في الجهه ديال, par exemple هنا غنديرو عندي هذا c'est un diagramme d'objets ماشي diagramme de classe, bien sûr. عندي par exemple هاد لارا، هذا c'est un objet، ما درناش type ديالو la classe. Par exemple نديرو deux points personne هنا est mère de quoi? De Anne, par exemple هنا. ولكن Lara, par exemple, je sais pas, pardon, Anne est mère de Lara ou John, par exemple, est père de Lara, ainsi de suite. Anne est mère de, par exemple, Jonathan, ainsi de suite. Est-ce compris? تقدروا ديروا هاد les rôles في diagramme d'objets. هادي غير remarque بغيت نعطيها لكم. Très bien. هنا كاين des recommandations sur le diagramme d'objet. Donc, le diagramme d'objet ne doit être utilisé que pour clarifier certaines structures complexes apparaissant sur un diagramme de classe. يعني قلنا ال diagramme d'objet راه شو صعيب دير diagramme d'objet تمثل لي الواقع كامل. عندي الشركه par exemple فيها 1000 employés، كيفاش غندير diagramme d'objet ديال 1000 employés? Donc c'est pas logique. Donc هاد ال diagramme d'objet تنستعملوه غير في حالات خاصه باش نفهمو مزيان diagramme de classe ديالنا، ولا تنعطيو بعض الحالات الخاصه في ال rapport ديالنا، تنقولوا شوف ما تنساوش هاد الحاله الخاصه ديال ال diagramme d'objet، راه كان عندي par exemple l'employé, je sais pas, est subordonné de quoi. تعطي واحد الحالات خاصه، يعني ما تشيماتيزيش ال système كامل بال diagramme d'objet، راه c'est impossible, surtout راه كان système كبير. Système صغير ماشي مشكل، عندك deux employés ولا شي حاجه ماشي مشكل. Donc, tous les objets du diagramme de classe ne doivent pas obligatoirement figurer dans le diagramme d'objet. Donc, le diagramme d'objet peut servir de base à un diagramme d'interaction. Bien sûr, حنا علاش درت بديت انا بهذا ال diagramme d'objet هو الاول؟ لان من بعد غنوريكم les diagrammes d'interaction بحال ال diagramme de séquence, par exemple ال diagramme de communication. خصكم تكونوا فهمتوا هاد ال diagramme d'objet باش تقدروا نديروهم هاد ال diagrammes اللي هما مهمين بزاف، اهم من ال diagramme d'objet، ولكن ضروري خصك تعرف ال diagramme d'objet باش تفهمهم. Donc هنا pour illustrer, utiliser le diagramme d'objet uniquement pour illustrer les situations complexes d'un diagramme de classe. Ne pas mélanger diagramme de classe et diagramme d'objet sur le même modèle. حسن ما تخلطوهمش في نفس ال modèle. Donc, privilégier l'utilisation du diagramme de séquence à celle du diagramme de collaboration dès la phase d'analyse. من بعد غنشوفوا ال diagramme, bien sûr, de séquence, de collaboration. Si on a du temps غنشوفوا حتى ديال collaboration. Ne pas mélanger des niveaux de délai différents sur le même diagramme de séquence. Donc, diagramme de séquence غنشوفوا من بعد ان شاء الله. انا بغيت نوريكم d'autres exemples باش تاكد بلا فهمتوا مزيان هاد ال diagramme d'objet. Donc هنا عندي par exemple diagramme de classe, auteur عنده le nom وال âge, char, par exemple string ولا integer. عنده donc auteur عنده plusieurs documents، يعني تكتب plusieurs documents. Document عنده le nom وعنده le nombre de pages و document appartient à un seul auteur. Donc هنا un exemple de diagramme d'objet. Par exemple عندي واحد l'auteur John, type ديال auteur، عنده ال nom ديالو John، l'âge 35، وغدير relation مع الكتاب الاول ديالو، ال document الاول ديالو. Par exemple غنسميو par exemple brouillon deux points document nom égal, par exemple, juridique doc, nombre de pages, par exemple 54. لان هنا عندي le nom، عندي ال nombre de pages. Document الثاني ديالو, par exemple final, document final, donc ال nom ديالو, par exemple jurid، وال nombre de pages, par exemple 32. Donc هذا exemple de diagramme d'objet d'un diagramme de classe. نشوف un autre exemple. Par exemple عندي هنا entreprise عندها le nom، وعندي هنا personne. Personne travaille pour 0 à 2 entreprises maximum. Entreprise عندها شحال؟ Deux employés minimum ou plus. هذا c'est un exemple de diagramme d'objet. Donc هنا درنا واحد entreprise de entrep deux points entreprise, le nom, bien sûr, ديالها شنو هو؟ Par exemple Bertin, donc n'importe quel nom. Donc هنا, bien sûr, لاحظتوا خليت سميت la relation، هاي سطرت عليها باش نعرفوا بالله هنا راه حنا في ال diagramme d'objet. حسن نسطروا باش تعرفوا. Travailler pour، درت هنا P1 deux points personne. لاحظتوا l'employé الاول سميتو P1. هنا درت deux points personne directement باش نوريكم بلي ماشي ضروري تسميو l'objet. وهنا درنا par exemple P2 deux points personne، يعني ثلاثه ديال entreprise عندها ثلاثه ديال les employés، puisque هنا ما درتش les champs، bien sûr حتى هنا ما درتش les champs. Donc باش نوريكم des exemples وصافي. Donc هنا c'est un autre exemple هنا pour montrer قلنا une défaillance du diagramme de classe. بحال دابا عندي هنا un diagramme de classe هو على اليسار، عندي banque personne، عندي واحد classe association هنا compte، une personne a plusieurs comptes في واحد la banque. Donc هاد la conception هنا بحال هكا صراحه فيها واحد المشكل، يعني كل personne يقدر يكون عنده plusieurs comptes في البنكه، وبنكه يقدر يكون عندها plusieurs comptes ديال plusieurs personnes différentes. ولكن هاد la conception راه لاحظتوا في هاد ال diagramme d'objets درت واحد الحاله خاصه، درت هنا واحد deux points banque، يعني واحد l'objet واحد البنكه، درت واحد ال personne هنا، وهنا درت bien sûr واحد l'objet de type سميتو شنو؟ Compte joint de type compte. ولا لاحظتوا درت هنا النقاط شاده هنا في هاد l'arbre وشاده حتى في هاد ال personne الثانيه. صافي، قلت راه attention، هاد la conception اللي درت هنا ما تطريطيش ليا الحاله الخاصه ان يكون عندي compte joint، يعني في البنكه نفس ال compte يكون ديال deux personnes داخلين فيه، يعني compte joint entre deux personnes. هاد la conception بحال تنقول لهم faites attention، هاد ال conception عندها واحد المشكل، خصنا نبدلوها، peut-être نديرو classe الوصف ونديروها par exemple, je sais pas, tertiaire ولا نديرو une autre conception. Donc كاين plusieurs autres conceptions اللي نقدروا نديروها في هذه الحاله. Donc هذه بعد ما تقدروا ديروا diagramme d'objets باش تبينوا حالات خاصه من ال diagramme de classe اللي خصكم ديروا لها attention، تبينوا ال défaillance، يعني شي مشكل في ال diagramme de classe. Un autre exemple الشباب هنا باش نفهموا ال diagramme d'objets، عندي bien sûr هنا un répertoire، bien sûr عندي هنا classe composante abstraite، donc عندها le nom string، وعندي l'héritage، عندي ريبرتوار وعندي fichier، يعني une composante تقدر تكون يا un répertoire يا un fichier. باغيين بحال نتريطيو هذيك les répertoires، يعني les dossiers و les fichiers في par exemple في PC. Donc un répertoire peut être composé de plusieurs composantes، يعني وال composante تقدر تكون شنو؟ يا ريبرتوار يا fichier. بحال قلنا واحد ال dossier répertoire يقدر يكون فيه plusieurs répertoires ولا plusieurs fichiers. Vous avez compris هادشي اللي بغيت نعني ديال ال conception ديال les répertoires و les fichiers في par exemple في PC par exemple. هنا يعني un composante se trouve dans un seul répertoire، بحال في ال PC fichier غيكون وسط واحد ال dossier. Donc هنا بغيت نعطي واحد l'exemple ديالو. هذا diagramme de تشوفوا دابا على اليمين diagramme d'objets، un exemple de diagramme d'objets. بحال دابا خديت واحد، لاحظتوا راه قلت لكم عندي dossier R1، ال type ديالو شنو هو؟ Deux points répertoire، le nom ديالو par exemple TP C# ولا TP Java. Donc هاد TP Java، هاد ال dossier شنو فيه؟ فيه deux fichiers وفيه dossier اخر. ال fichier الاول F1 deux points fichier، ال nom ديالو par exemple texte test Java، و F2 fichier، ال nom ديالو test par exemple classe، وفيه وسط منه واحد ريبرتوار اخر، يعني ريبرتوار وسط منه répertoire par exemple R2، ال type ديالو répertoire، ال nom ديالو par exemple docs، وهذا الريبرتوار وسط منه واحد ال fichier اخر deux points fichier، donc fichier par exemple ال nom ديالو par exemple application ex. Donc هذا exemple ديال diagramme d'objets، un dossier وسط منه deux fichiers، واحد dossier اخر وسط منه واحد ال fichier واحد اخر. وهذا ال diagramme d'objets راه حاله خاصه bien sûr ديال ال diagramme de classe. Donc ديما قلنا ال diagramme d'objets خصو يكون respecte les règles ديال ال diagramme de classe، لان donc هذا respecte les règles مزيان، très bien. تقدروا غير باش تحسنوه ديروا هنا par exemple composition، ديروا هنا واحد losange معين هنا، معين هنا، معين هنا، ومعين هنا، باش تكونوا 100% بحال هاد ال diagramme de classe. Donc دابا نختموا ب un exercice الشباب باش نتاكد بلي فهمتوا مزيان. Donc غندير واحد l'exercice غنكوريجي ونعطيكم واحد بحالو تصايبو. Donc هاد l'exemple d'un système de sécurité. Donc هذا c'est un exemple de système de sécurité limitant les accès à des parties d'un édifice à l'aide de cartes magnétiques. يعني شنو قلنا؟ شوفوا ال diagramme de classe وغادي نشوفوا un exemple de diagramme d'objets. Donc عندي هذا هو ال diagramme de classe ديالنا ديال هاد ال sécurité، ديال ال sécurité ديال واحد البنايه. قلنا هذا هو ال système ديالنا composé de quoi؟ عندي واحد la relation d'agrégation de plusieurs, bien sûr, personnes. Une personne peut être يا supervisor, superviseur, يا un utilisateur اللي غيدخل غيستعمل هذيك la porte. Superviseur عنده واحد ال mot de passe، عنده une valeur mot de passe، يعني superviseur هو اللي تيخدم ليا في ال système، تيقدر يكريي les utilisateurs, ainsi de suite. Donc عنده mot de passe باش يدخل par exemple ال système. L'utilisateur عنده badge، عنده واحد l'ID وغيستعمل هذاك ال badge قلنا باش يدخل لواحد la porte ولا plusieurs portes. Donc هذاك ال badge يقدر تستعملو plusieurs portes. وهنا كاين عندي l'accès، عندي واحد la classe accès. Donc هذاك ال badge, il permet l'accès, plusieurs accès لواحد la porte ولا plusieurs portes، وكل accès عنده ال début ديال date début ولا heure début, pardon، و heure fin, bien sûr. Bien sûr, on a système aussi composé de plusieurs bâtiments. Le bâtiment, il est composé de plusieurs portes. فهمتوا ولا لا؟ Donc هذا هو ال système. Donc عندي système عنده بزاف ديال les bâtiments، عنده بزاف les portes، وعنده بزاف ديال les personnes، يا manager, supervisor، يا utilisateur اللي غيستعمل غيدخل des accès لهذوك les portes. Donc عنده badge تيستعملو باش يدخل لهذوك les portes. Donc هنا التمرين شنو هو؟ هذا هو l'exercice اللي بغاكم تصايبوا ال diagramme d'objets ديالو. Donc le système gère un seul bâtiment. Donc عندي bâtiment واحد, par exemple نسميو B1 ولا je sais pas، وعنده هذاك ال bâtiment 3 portes. يعني راه لاحظتوا نعطيكم دابا système قليل فيه les objets باش تقدروا ترسموا diagramme d'objets كامل، يعني bâtiment واحد وثلاثه les portes صافي. Le système peut être géré par une personne nommée, par exemple, Tolkien. Par exemple, هذا هو ال superviseur سميتو Tolkien par exemple. وشحال عندي من utilisateur يقدروا يدخلوا في les portes؟ عندي deux utilisateurs peuvent accéder au bâtiment. واحد, par exemple, Gandalf a accès à la première porte، يدخل في la première porte، ولكن عنده l'accès مناش؟ عنده غير من 8 ل 6. و la seconde porte يقدر يدخل ليها من 12, par exemple, ل 20 24 heures. هذا l'utilisateur الاول. L'utilisateur الثاني يقدر يدخل غير لل troisième porte ويدخل toute la journée، يعني من 0 heure حتى ل 24 heures. Donc باش نرسم لهذا راه لاحظتو ساهل، في bâtiment واحد، 3 portes، deux utilisateurs. شحال من accès عنده هنا؟ Deux accès هذا، وهذا عنده un seul accès لل troisième porte. Donc باش نصايبو، شوف معايا ال résultat. Donc ساهل. Donc عندي هذا هو l'application ديالي. Bien sûr عندي système، غنديرو objet de type système، يعني deux points système. نقدروا نديرو S1 deux points système، ماشي مشكل. هنا ما درناش سميت les objets باش نزربو. Donc système شنو قلنا عنده؟ شحال من utilisateur عنده؟ اول حاجه عنده superviseur واحد، شنو سميتو؟ Tolkien، ال nom ديالو Tolkien. عنده bien sûr ال mot de passe. ال mot de passe هنا درنا cru، واخا ما قالوش في l'énoncé، valeur égale, par exemple, cru. وعنده ال système combien؟ Deux utilisateurs. L'utilisateur الاول هو Gandalf، l'utilisateur الثاني bien sûr هو Bilbon. Donc عندهم واحد ال badge، l'utilisateur عنده badge الاول، الثاني عنده تا هو badge. هاد ال badge قلنا l'utilisateur الاول يقدر عنده deux accès، lui permet deux accès. L'accès الاول début من 8 ل 6، l'accès الثاني un objet permet من, par exemple, 12 ل 24 heures. هذا il permet l'accès la porte P1 اللي ال nom ديالها, par exemple, غنديرو P1, par exemple. هذا il permet la porte P2، ال nom ديالها P2، ما درناش ماشي مشكل. Donc ال bâtiment قلنا شحال فيه portes؟ ال porte الاولى، ال porte الثانيه، وعنده ال porte الثالثه P3. Donc هاد l'utilisateur قلنا Bilbon عنده l'accès شحال؟ من 0 حتى ل 24 heures، يعني toute la journée, la porte الثالثه. Donc هذا هو ال diagramme d'objets. تقدروا باش بلا ما تكتبوا هذا الشيء بالكتابه، تقدروا تصايبوه ب les objets بحال هكا باش تحاولوا تفهموا l'application système ديالكم réel، يعني réel شنو كاين في réellement من غير les classes. Donc راه فهمتوا هذا مزيان. غنديروا هذا l'exercice بحالو، بدلت لكم غير بحال دابا ال système ولا عنده un seul bâtiment, bien sûr عندهم غير deux portes ماشي trois portes. Le système il est géré par une personne سميتها, par exemple, احمد، بلاص, par exemple, Tolkien سميتو احمد. ال mot de passe ديالو هو AAA. عندي deux utilisateurs peuvent accéder au bâtiment. Kamel, il peut accéder à la première porte من 8 ل 12, la seconde porte من 12 ل 22 heures، وعندي ابراهيم il a accès à la deuxième porte toute la journée. Donc هاد l'énoncé هو صغير، غتصايبوا لي ال diagramme d'objets بحال هذا، تقريبا c'est la même chose. نتمنى تكونوا فهمتوا مزيان. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.